Gago nde guhe korona dzwanga he. Korona dzwanga se ucucwene COVID-19 ta cite he. No ga dzwanga he te utseru he e dzyago kago. No swama he e xa ku kago. Nga ona nga odzikithia khwena spatra dzi okaqwe. Nuthia khwena a dzwanga se kanxowati. Hintio a dzwanga se uthahe e te koro e Namibia ki tsa xhawa gwe. Gago he ga korona e khwe tsung re. Thia khwena xama go gana so mdzwanga tsa teta. Tsukhwena xama go gana tsausa tsa teveta. Ncita khoro gwa hina ta gono keya ga tsara gwa hin khwena ki ndzwanga se uo o he keriago. Akwana ana spatra se okakung. Ke hem tsui ga mandzwanga he etsate mamua ko a ka spatra khwena a veno khwe xao khwena a. Ndzwanga e tsausa tsate khwena mua ko spatra okakung. Ndzwanga he etsa wono tsa tshwise na qwara gwa ko tsuya ga te tsukhwena a. Ga dzwanga he ncita i. Check am o tsutsuma. Tsa tsutsuma a xama kwetsa uxeve manonqoro mkita. Okhuri odim tse ugxuma tsa xuyago. Swama mqao kuma. Ke xam tsa tere na qim a xama go. Nata ga dzwanga icha ku ixori. Corona dzwanga si uma kuma tsan kwese ncce ugxusi khwave nokhom akwese na ga tsa kaxo. No ga dzwanga ixa khom mqwimki nokamki ta gono siya xo check amki. Ga dzwanga ema ku ixo kam seremki macam cumkhoma. Xwi of sinyate cam ta ku cuwa cukhwena seta xa ekwate cam. Yise a dzwanga e gama go itave tamaga tsa a tsauka. Ndzwanga e ya xo ke hem gomki. Mboro xeka mgo omki, tafel mki, kopi mki, cellphone ki, nombapira mki ta. Ancedzwanga he wokhwe a go a go tano. Cumkhoma xwi ven si ga msosiki. Ta gwa ko ga mqwima a go. Ta gwa ko ga bana ga tsugu e gono. A dzwanga e a go siki e yago. Ta go yo tsa nce godzi a a si go ta gwa ko tsa uqwima no kamma ta go wateno. Ngano tsaki a dzwanga e twe yago. Tsuya ga dzao ka tsa ukopi man qeu mata. Xa tswa kara gona dzao ka tsa ugodzi a. Tedi se u ate xa mororano sa kata. A tseka kwana a ncedzwanga se dixeusen ka di a. Tedi se u ate xa 20 sekonde sia a kyao kara. Tedi se wa dinqoro a no se wa atate tseke kara te xa. Tedi se wa te xa a te xa o ka qwara ko. Sidzaro te ko aya ki ya teno. Hi tiyo te gogo ti te diqhei ano qwi ano kam ata. Kwana e a dzwanga e ncinqa odziki xaxo. Qwavana e tsa diqwi ano kam ata. Xa ka xogoro e amacam tsa qwi veno a tsa sinya teno. Ta ko xiwa e tsuna a. Corona dzwanga e cumkhom a tsa mago a tsa umbamba kusewika. Ta ko tsa a kwi tiyo tsa kamsere qeya teno. Te diseu a te xa morora saka. A tsa diseu a mororano saka ta a motio tsa qwi te veno sinya teno. Tshwise na te tsa ucukhwe na a. Tsa mmitere na. Tse ti te tshwisen kwa teta. Tshwise na gwa ko te thi ya khwena xa ya tinqa odzi a. Te xa ya ngwaga somaga kung ti qwara doropa a. Se wa kambamba kuti ncam siki. Te se wa asui te acum ambamba sanu. Te tse kakara xa use corona dzwanga se ucam siki. Ngano te cwa ga teko. Acuna tsa unxaye edarate no ama ga msewe e xa gwa ko xa tsa unxaye he e. Tshwise na te thi ya khwena xa ya tinqa odziki. Sasa ka odzi no stora nqa odzita. Ka bere kuti ta ku makhe a xeya bere kuti. Sasa di ka ano makhe di xei atatsa di check ama o nkago. No tsa tseusa tsago. Na tati hire ti xam ti tsara gwa tatano. Qi 0800 100 100. Nci nomoro tsa a xawa go o serena. Nci a se nomoro dzi. Khwetso departamente he no khwe xaw khwena ta chate he. Xaw sa ndzwanga e tsate khwena a. A ka spatra khwena a tsa xam tsa di tsa a xaw kwa nci tsa di xeve anyanzana. Sa ka tsa u check ame e no tseusa ka sa he kofi he no juice ta. Ndzwanga he e wo khwena qwara gwa ko tshwise na te chu khwena a. No thiya khwena xa ya tinqa odzi a. Hurumende mano tso khwena tate anxa te khwana ga te xeusen ta ko tsuna a tsa ka ve. Ndio dzyago go dzi aga dzwanga hinya tere. Thiya hunzi kya ngwa gwa hi cukhwena cungunzi oka qwara ko daraveta no cusere woka kwana dzi a se ko xainkara gwa ting. Nci kya ngwa ei kusiki khwena dikunya a xaw dzao dzi ga dzi xwere senago. Khwetso khwena polisi na na stora dzita. Te kwana a gyao te xa ya ko dzaro xai ka di a. Hi te dzaro xai te uxana xai siki. Takumu na ta te xau kwa gorita. Hi tiyo te xau ku tiyo ncimboro nga hengeho. Ncinzwanga si ucam siki te muako te ukwinka kwana dzi angevi. Tiyo te uyo kaha te kunya ko tseka karate ncumusiki. Namibia kinu cunzi kata thiya khona causa dzawate te axau sa ncinzwanga he te woveta. Atsa a xau kwa awonya khwena a. Xau hi ti te xau kwa kote. Ti nci nomor he atsa kwitsa wa agyawa te no corona dzwanga si dia a. Veno tsa a khomau wo wa te ncinzwanga si uxau ka godzi ano. Tso khwena no khwe xau khwena u corona nomor he 0800100100. No nci nomor he tsa axawa gwe oserina. Dzaro xaye Megan Low, Samuel Marks, Ben Bergby Klens, Salesi Jack, Kerry Jones ta. Qwara ku African tang no kalari xau chekam heta.